Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Summa fi suratil ukhra, Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insanu biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anisykur li wa liwalidayka ilayyal masir. Sadaqallahul azim. Sehat ibu-ibu? Alhamdulillah. Bapak lai ceria nampak ni. Sehat. Ibu-ibu, apak-apak yang ambo muliakan. Puji serta syukur yang mendalam, marilah selalu kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam yang berbahagia hari ini, kita diizinkan oleh Allah untuk mendatangi rumah Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapat ridha dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat dan salam tak lupanya kita kirimkan buat ruh junjungan kita Nabiuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak dan Ibu, anak-anak kami yang kami banggakan. Eh, anak-anak Ustaz, lai namuah mandanga hadis Nabi? Lai indak? Man dahaka fil masjid, zulumatun fil kubur, kata Nabi. Sia nan banyak maotaan urusan dunia dalam masjid, sampai ketawa dia dalam masjid, Allah sediakan kegelapan dalam kuburnya. Jadi awak kalau bi maota jo dalam musajik, gelap gulita kubua awak nanti. Ndak ado cahayo dalam kubur kito. Berbaring sendiri, kito dalam keadaan gelap gulita. Ibu-ibu, bapak-bapak, suatu kali Umar Ibnul Khattab mamancak-mancak dalam musajik. Tadanga di Umar, Pak, urang mambicarakan urusan dunia di masjid. Sahinggo tagalak-galaknyo. A kecek Umar, kalau bukan dilarang oleh Rasulullah melakukan hudud, menegakkan hukum pidana dalam masjid, niscaya kalian yang galak-galak di masajik ko, ambo tabeh se batang lihia kalian ko, cek. Karena masjid bukan untuk itu, kata Umar Ibnul Khattab. Jadi, anak-anak ustaz, yo, dak ado nan maota. Lah, kalau maota awak, nanti dalam kubur dak akan ada cahaya, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kaduo, nana ustaz, baiak nan padusi balakang. Dalam surah Al-A'raf ayat 204, Allah mangatakan, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Dan manakala dibacakan orang kepadamu Al-Quran, hendak simak, hendak dengar oleh kamu, dan diam oleh kamu, kata Allah. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Di tampek lain, ibu-ibu, tadi malam, oh, di musajik bagian ka bawah, ibu. Mode di siko lo. Manjalang ustaz bacaramah, ado lo tampil baduo anak tahfiz Al-Quran. Lah basijadi anak ko mambaco ayat, Pak. Nan kawan-kawannyo maeboh. Awa tambah lo jo apak-apak maeboh. Maota, Pak. Sahinggonyo kecek ambo, "Pak, itu anak-anak Pak tu mambaco Al-Quran tu. Quran tu firman Allah. Kalau ndak kasato awak mandanga bacaan ayat Al-Quran tu, lebih baik kita di luar." Karena Al-Quran itu apabila dibacakan kepadamu, kata Allah, surat Al-A'raf ayat 204, wajib kamu mendengar dan wajib kamu diam. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu-ibu, tolong ya, Bu. Katiko tampil anak-anak awak tu mambaco Al-Quran, nan ndak tampil anak-anak awak ko tolong didiamkan. Karano nan dibaco dek kawannyo tu firman Allah, perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buka dalam surah Al-A'raf ayat 204. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya muliakan, pembahasan kita malam hari ini, berbakti kepada orang tua tidak hanya di waktu dia hidup, malahan sampai dia mati juga dianjurkan kita berbakti. Kalau katiko iduik berbakti ka urang gaek, bapak-bapak dan ibu, caliaknyo. Baoan a nan disukainyo. Baoan. Kok panek lutuiknyo uruik. Tapi katiko urang gaek awak lah tiado, bapak dan ibu, masih bisa ndak anak berbakti kepada orang tuanya? Masih. An Malik bin Rabi'ah radhiyallahu anhu. Qal, berkata Malik bin Rabi'ah, "Nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Suatu ketika kami sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idh ja'ahu rajulun. Datang katiko tu seorang laki-laki min Bani Salimah. Dari Bani Salimah, kata Malik bin Rabi'ah. Satu tibo laki-laki nan datang tu, dia menghadap ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qal, kemudian dia bertanya kepada Nabi. A tanyonyo kapado Nabi, Bapak Ibu, "Ya Rasulullah, hal baqiya birrun, hal baqiya min birrin abawayya syai'un bihi ba'da mautihima?" Batanyo ciek Rasulullah kecek si laki-laki tadi, "Masih bisa ndak ambo berbakti kapado kedua urang tuo ambo di saat urang tuo ambo tu sudah tiada? Apak ambo lah mati, amak ambo lah mati. Masih bisa ndak, Rasulullah, saya berbakti kepada kedua orang tua saya?" Qal, Manjawab Nabi, Bapak Ibu. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Na'am," kecek Nabi. Lai. Bagaimana berbakti seorang anak kepada ibu bapak yang sudah tiada? Kecek Nabi, "Salatu alaihima." Sumbayangan janazah ibu bapakmu. A disuruah Nabi, Bu? Sumbayangan, salatkan janazah ibu bapak. Dalam hadis ini, Bapak dan Ibu, Nabi tidak menyuruh seorang anak mesti dia mengimami salat jenazah. Tidak. Yang disuruh oleh Nabi ikut mensalatkan jenazahnya. Kini, bapak-bapak dan ibu-ibu, kadang-kadang sagalo bapasoan, Pak. Ambo ndak sakali, ndak duo kali lai manyaksikan, Bapak Ibu. Dibaok ka musajik janazah, lah talatak janazah, sudah salat zuhur. Nah, kamudian, kecek kaluarganyo, manyo si anu, manyo si anu, manyo anaknyo. Benar, Bapak Ibu, yang lebih afdal keluarga terdekat untuk jadi imam salat jenazah. Benar. Tetapi seorang anak, seorang keluarga yang kan tampil jadi imam itu, dialah yang sah terpenuhi syarat sah menjadi imam. Wak caliak kadang-kadang nan tampil ka muko jadi imam tu, Bu, bakupiah se indak. Sarawa, sarawa ketat, Pak. A namonyo sarawanyo ko, Pak? Sarawa jin. Pakai celana jin, pakai baju kaus ketat, bakupiah indak, tampil ka muko. Indak lo pandai babaso doh, Pak. Ka dia dicaliak sia nan jadi imam cako salat zuhur. Sia imam tetapnyo di musajik. Babasolah awak. Atau barangkali sadari diri. Iyo janazah amak den ko ha. Iyo mayik apak den ko ha. Sabananyo nan labiah afdal iyo ambo jadi imam ha. Tapi, lai tantu di awak, Bapak dan Ibu, syarat sah manjadi imam. Termasuk manjadi imam salat janazah. Nyo samo syarat sah jadi imam ko yo, Pak. Baik salat yang fardu, baik salat janazah, sama. Yang pertama, syarat sah menjadi imam, dia adalah orang alim di antara jamaah yang hadir. Lai urang alimnyo. Kalau dicaliak jamaah nan hadir gak 100 urang lai, Pak. Cubo caliak sinan. Tahu sajo diri, lai alim den dari urang nan hadir ko, ko indak. Sebab cubo bayangkan, Bapak dan Ibu, inyo tampil jadi imam, manjadi imam salat janazah apaknyo. Rukun wuduak ndak tantu dinyo. Ya, syarat sah bauduak ndak jaleh, rukun salat ndak tantu. Dinyo lai apa tu, Ustaz, bacaan salat janazah? Kalau persoalan manghapal, Bapak Ibu, anak SD ko santiang mapa, Pak. Cubolah tes ko. Nyo lah baraja jo gurunyo. Baco bacaan salat janazah, nak jaleh dinyo. Tapi di dalam kajian syariat, bahwa yang kan manjadi imam, baik salat janazah atau salat yang lain, dia adalah orang alim di antara jamaah. Cubo bayangan, bapak-bapak dan ibu-ibu. Nah, ambo pernah hadir, ambo ka kultum zuhur, ado urang maningga, Pak. Nan jadi imam katiko itu, Apak dan Ibu, seorang ulama dari Padang. Cubo bayangkan. Seorang doktor, dia ahli qiraat, dia tamat Mesir, luar negeri. Tampil anaknyo jadi imam, Pak. Sarawa, sarawa lepis. Jadilah masalah sarawa, pokok lai suci. Tapi rasonyo marwahnyo kurang kalau nyo jadi imam. Baju, baju kaus, bakupiah indak, tampil ka muko. Itu kamari bedo tu, Pak. Awak nan tahu ko, kok ka digantian lo inyo jadi imam, iko jadi tarajang lo awak. Ko apak, apak den ko mah, nyo. Mayik, mayik apak den, nyo. Mulai se, Allahu Akbar. Saparuah awak baco Fatihah, baru pak Allahu Akbar sajo sakali. Bara patah sajo. Allahu Akbar nyo. Allahumma salli ala Muhammad. Ah, sampai di situ awak baco Allahu Akbar nyo sakali tu. Badatak ati ambo dan badatuih ati ambo, Bapak Ibu. Ko raso-rasonyo imam ko ndak sah jadi imam. Kalau disuruahlah nyo mambaco Al-Fatihah, antah lai ka luruih Fatihahnyo, antah indak. Tapi dek maajan-ajanan tuah, Pak, rang gaek awak ko sia nan ka jadi imam, malu lo awak di urang, payah se urang gaek baranak, kalau ndak awak jadi imam salat janazahnyo. Baajanan tuah, kaum muslimin. Andaikan tidak sah salat si imam, Al-Fatihahnya tidak benar, wuduknya barangkali tidak sah, salat janazah tidak sah. Kalau salat janazah tidak sah, sakampuang urang badoso, Apak dan Ibu. Dosonyo tangguang dek si imam yang tidak berilmu untuk menjadi imam salat janazah. Ko ndak sakali duo kali doh, Pak. Mungkin ko curhat ambo ka apak-apak di siko, nan ingin ambo sampaikan, memang rancak anak jadi imam salat janazah. Benar. Rancak keluarga dekat jadi imam salat janazah awak. Batua. Tetapi yang jadi imam itu memang terpenuhi syarat sah jadi imam. Tanyoan ka inyo, sia ka jadi imam? Si anu tu ah, anak baliau mah. Ah, cubo apak sabagai mamaknyo, sabagai urang tuonyo, tanyoan ka inyo. Lai parnah awak jadi imam salat fardu? Gak sakali alah jo didanga dek urang. Ndak ado doh, Pak. Awak tamat sekolah dulu. Ko maaf, bukan-bukan awak marendahan, Pak. Ambo yo ndak sekolah agamo doh. Ah, katiko di MDA dulu, lai khatam awak, khatam lai je. Tu tanyolah, salamo ko lai ndak banyak sumbayang tingga. Ayo tingga-tingga tabao salat awak salamo ko. Ah, ndak patuik awak jadi imam. Yo, Bu. Bu, tolong yo, Bu, kalau ado nan maningga, jan dipasoan anaknyo jadi imam. Berwakillah kapado urang nan alim, nan fasih bacaannya jadi imam, dan dia ilmunya tinggi. Dan karajonyo memang itu satiok ari. Bawakia awak. Bawakia ambo ka Buya, bawakia ambo ka Ustaz, untuak mengimami salat janazah apak ambo. Kenapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh hanya salatu alaihima, ikut mensalatkan janazah ibu bapak kedua orang tuamu. Salat bukan disuruh oleh Nabi menjadi imam, tapi satolah mansalatan kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, tanyo ciek, iyo, Bu, katiko itu apak ambo maningga, nan ambo ndak bisa sato mansalatkan janazah baliau doh. Baa kok bitu? Karano dalam kaadaan berhalangan. Salat janazah ko duo, Bu. Ado secaro langsung dan bisa salat janazah secara gaib. Lah suci wak nanti, salatkan janazah baliau dalam keadaan gaib, walaupun tu tak fardu kifayah lagi. Tetapi sebagai anak yang berbakti, salatkan janazah. Buliah, Ustaz? Boleh. Ustaz, awak katiko apak awak maningga, awak sadang di rantau, Ustaz. Awak pulang lah tatanam, lah takubua. Salatkan janazah baliau dalam keadaan gaib. Tibo awak di rumah, Pak, ambiak uduak, karajoan salat, kok alun salat fardu, salat fardu dulu, kemudian salat janazah dalam keadaan gaib. Dan ini dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika tahun ketiga Hijriah. Di saat itu meninggal Raja Najasyi di Habasyah. Disalatkan oleh Rasulullah dalam keadaan gaib dari Madinah. Baik, Bapak Ibu, ini yang pertama. Yang kedua, kata Nabi kepada si laki-laki tadi, "Wal istighfaru lahuma." Selalulah engkau memohon ampun kepada Allah untuk mayat kedua orang tuamu. Ah, satiok awak minta ampun ka Allah, mandoa, "Allahummaghfirli wa liwalidayya." Minta ampun kita kepada Allah, jangan lupa minta ampunkan orang tuamu, kata Nabi. Nan katigo lai, kecek Nabi kapado laki-laki dari Bani Salimah tu, Bu. "Wanfazu ahdi bihima." Pak, kalau iyo awak ingin berbakti ka urang gaek awak nan lah tiado, lanjutkan amal baik yang beliau kerjakan ketika hidup, termasuk wasiat-wasiat beliau. Urang gaek awak rajin ka surau, rajin pangajian, katiko baliau lah maningga, kito tampil manggantikan baliau. Anak kalau tampil manggantikan amal baik yang dikerjakan oleh orang tuanya, maka orang tuanya juga mendapat pahala sebesar pahala yang dikerjakan, sebesar pahala amalan yang dikerjakan oleh si anak. Bu, Bu, amal baiak. Tapi kalau amal buruaknyo, jan dilanjuikan. Termasuk wasiat buruk beliau. Kadang-kadang kan ado lo tadanga di awak ibu-ibu berwasiat ka anaknyo. Ang bisuak kalau lah gadang ang yo, nyo. Apak ang tu a nyo, sajak ketek ang nyo tinggaan dulu tu mah nyo caraian mama nyo. Dak parnah nyo abehan, nyo agiah balanjo kalian nyo. A jan diabehan nyo bisuak katiko nyo lah gaek, dak. Nah, wajibkah seorang anak mematuhi wasiat ibunyo sarupo itu? Tidak wajib. Itu wasiat atau pelajaran yang tidak baik. Ibu-ibu, bapak-bapak yang ambo muliakan, kalau ado anak mangarajoan doso nan diwasiatkan oleh urang gaeknyo ka inyo, berarti anak magiah doso ka ibu bapaknyo ka dalam kubua. Kalau mati kami nanti yo nyo, jo tetangga sabalah jan parnah badamai kalian ndak nyo. Iyo ndak tatangguang buruak parangai ka kami tu, zalimnyo ka kami. Jan parnah basapoan dinyo. Wah, ado lo urang gaek nan bantuak itu, Pak. Wajibkah anak mamatuhi? Tidak wajib. Kalau nyo patuhi lo wasiat nan buruak tu, Bu, mako anak berarti mangirimkan doso ka dalam kubua urang gaek. Tigo. Yang keempat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasilatur rahimil lati la tusalu illa bihima." Jalin hubungan baik dengan karib kerabat orang tuamu. Maningga ibu jo dunsanak ibu dak buliah putuih. Ko katiko iduik urang gaek awak nan padusi, awak berbaik, elok hubungan jo dunsanak baliau, jo etek, jo mak tuo, sagalo macam, jo anak-anaknyo. Katiko lah mati urang gaek awak, putus hubungan. Berarti anak tu ndak berbakti ka ibu bapak. Orang tua boleh meninggal, tetapi hubungan baik dengan karib kerabat beliau mesti kita jalin, Bapak Ibu. Maningga apak, jo bako dak buliah putuih hubungan, Pak. Tu kecek Nabi, kok iyo awak berbakti ka urang gaek. Ko kadang-kadang sirah tanah urang gaek, baru pak awak lah bakaruak arang, bakuampe cakak jo bako. Tu ndak main tu doh. Lah putuih hubungan jo sanak ibu. Ndak buliah. Kecek Nabi, kalau iyo kalian ingin berbakti kepada ibu bapak, meninggal beliau, tetap menjalin hubungan baik dengan karib kerabat ibu dan bapakmu. Terakhir, Bapak Ibu, yang kalimo kecek Nabi, "Wa akrimu sadiqihima." Muliakan teman-teman baik beliau ketika hidup. Jo sia apak awak bakawan dakek dulu katiko baliau iduik, muliakan beliau. Jo sia amak awak bakawan dakek katiko iduik, muliakan teman-teman karib beliau. Iko, Bapak Ibu, diceritakan oleh Malik bin Dinar. Dia ceritakan temannya yang bernama Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ko pai ka Makkah, Bapak Ibu. Tibo di Makkah, batamu jo urang gaek nan sabaya jo apaknyo Umar bin Khattab. Sampai di Makkah, nyo stoplah Abdullah bin Umar dari atas keledainyo. Baranti sabanta, nak. Sudah tu lansuang nyo pangku di urang gaek ko, Bu. Lapeh taragak ambo jo kawan karib ambo," kecek gaek. Oh, inyo pangku-pangku Abdullah bin Umar. Sudah tu batanyo Abdullah bin Umar, "Wai Syekh, wai Inyiak." Ah, kalau baso Inyiak tu, Pak, Syekh tu Inyiak tu. "Sia kawan dakek Inyiak tu nan sarupo jo ambo, nan mirip jo ambo wajahnyo?" Kecek gaek ko, "Kawan ambo salapiak sakatiduran dulu, yaitu barnama Umar ibnul Khattab. Samanjak nyo hijrah ka Madinah, ndak basuo-suo den jo inyo doh." Takajuik Abdullah bin Umar. "Eh, Nyiak, Umar bin Khattab tu apak ambo tu." "Onde anak Umar lah angkau kironyo." Nyo pangku dek gaek ko baliak. Akhirnya, kata Malik bin Dinar, nyo latakan sarobannyo ka ateh kapalo Inyiak ko. Kemudian, Pak, nyo rasok lo sakuihnyo. "Ado uang 200 dirham," kecek Malik bin Dinar tadi. Dimasuakan ka sakuih apak. Batanyolah sahabat dari Abdullah bin Umar, "Wahai Abdullah bin Umar, baa dek angkau model itu bana ka Inyiak cako, padohal nyo kawan apak angkau?" "Nabi pernah mangatoan tadanga di ambo," kecek Abdullah bin Umar. "Salah satu bakti anak kapado ibu bapaknya yang sudah tiada, memuliakan kawan-kawan dakek bapak dan ibunyo." Kalau awak baragiah ka kawan apak awak, itulah sarupo bakti awak baragiah ka bapak awak sandiri. Kini nan banyak bapak dan ibu, kalau lah maningga apaknyo, nan anak banyak dak tantu jo kawan dakek apaknyo atau amandenyo. Kok dapek awak, Bu, maningga apak awak, maningga ibu awak, jo sia lo bakawan dakek dulu, muliakan baliau. Kok ado rasaki balabiah, Pak, tolong sidakahi baliau, perhatikan baliau. Sarupo awak mamparatian ibu dan bapak awak sandiri. Hadis dari Nabi melalui Malik bin Rabi'ah, riwayat dari Imam Abu Daud dan Imam At-Tirmizi, dan disahihkan oleh Imam Al-Hakim. Nah, hadis ini, kata pakar ulama hadis, hadis ini darjatnya hasan sahih. Barangkali, Pak dan Ibu, inilah kajian Ramadan kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita semua, Pak, orang yang berbakti kepada kedua orang tua. Karena Allah katakan, "Anisykurli wali walidaika." Bersyukurlah engkau kepada-Ku dan berterima kasihlah engkau kepada kedua orang tuamu. Nabi katakan, "Ridallah biridal walidain." Rida Allah itu tergantung dengan rida orang tuamu. Kalau lai rida orang tuo ka awak, Bu, maka Allah akan rida. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.